Shalom. Kami sian Paraladu, HKBP Bandung, Parjolo Upasat kami, selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Doa selamat beribadah, Tuhamu, amanami, inanami, do tusude na poso, na adong di gereja tahun. Dohot na adong di bagas tabe, na mandohoti permingguan sedarion melalui live streaming. Gowar ni perminggota sedarion ima, minggu dung hari Natal. Dohot topik, mandok moliate, siala asini rohani debata. Andorang tamulai lau mamongoti perminggota, taparadema di bagasan serep ni roha, ate-ate doa pikirata di bagasan tangiang naohom. Amin. Tapuji batu hata sian buku ND nomor 580 sada. Bila
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, na tumopal langit dohot tanoon, amin. Mulak masugut halak, akan na pinalua ni Jehovah, jala Maria Ria, roh tu Sion, jala halalas ni roha, saliling-liling na di atas ulu nasida, dapotan hilas, dohotlas ni roha nasida, alai, maporus maanggo arsak, doit hoi-hoi ni roha, haleluya. Martangiang mahita, ale ama nami, ama di Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Betlehem. Saya pinuji maguarmu na badiai, ala naung ditikir ho hami bangsom. Ditugu-tugu hodo hami, sian haholomon, tu hatiuron, jala dipadumu hodo hami, na holang sian ko, gabe saur muse doto. Gog halalas ni roha duhami ala nii. Say jalo mahamoleton ni roha nami, naung tinopotmu, marhite-hite anakmi. Amin. Tangingon hamuma patik niribata, sian patik parjolo, sahatu patik pasupuluhon. Patik parjolo, ahudo Jehovah di Batam, nina di Batata, dang jadi marakup ahu bahenonmu di Batam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha di banua gijang dohot na di banua tongaon, roh dinasa di bagasan aik na ditori di tano, ianggo tunggabe si sombaon, manang si oloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo suture dalanna, ayona huhumna dosogut, akan na marseneang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari maulahamu, nasa si ulaunmu, alai anggo ari papituhoni, ari padarian ni Jehovah di Batam doi, dang jadi homang ula anggo dinas dari manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, roh di pinahanmu, roh di isi ni hutan ni halak pe, namay gabat mengibati hatam. Ay di na onom ari do dito pa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi, maradian do ibana, di ari papituhoni, di baheni do umbahen na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari parinay, jala di parbadiay, patik palimahon, ikon pasangopon mo donatorasmo, asa martua ho, jala leling mangulu, di tano na nilehon ni Jehovah di Batam diho, pati paonompon, unang homamuno, patik papituhon,
unang homangalaku, patik pawaluhon, unang homanako, patik pasiaon, unang hoholo, maka tidakon hata nasututu, maralohon dongan jolma, patik pasepuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe di donganmu, manang na posona bawa, manang na posona buru-buru, manang lumbuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni dibata taringot tu patik na sapului odo. Ahudo Jahoba di Batam, ninna di batata, pargogo na suatu dosan, jala parimas, siluluhun dosa ni amana tu pinoparna, ro di sudut patuluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akan nasogoro hadiau, alai, asi doro aku, di akan nambaribu-ribu, akan namarholong ni rohaniau, naso mangalo si patiki, ido sahatna, rak magido gogo mahitas sian debata, lau mangulahon nohom bartu patiki. Ali Tuhan debata, saya pergogui mahami, mangulahon nohom bartu patikmi. Amin. Tato poti madosata di hadapan debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jalan nabonar. Parasi jala partaluk ni roha, jalan nabasar doho. Saimar pangulahi maroham nidahami. Di baheni, sese sama sude dosa nami. Dang adong naupangasaon hami, dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo, nahu pangasahon hami tujolom, di baheni pasonang jala apuli hami, akan hinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima, hata baga-baga ni dibata, taringot tu hasesan ni dosata. Molo tung adong manang isen na mardosa, adong do pangondiata di amai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigur rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma didibata na digijang. Amin.
Turpuk epistel di parminggotas darion iman tersurat di Pesalmen 77 ayat 12 sahatu ayat 16 kita jahama marganti soring. Sai puji kudo hohudo akka pamenani Jahoba. Aisa ingoto kudo halongangan akan nabinainai sian narubi. Jala sai marusari doau, taringo tu aka pambahenanmu sudena. Jala sai hutakasi doa ka jadi-jadian. Ale debata, habadia ondo perhitian ni dalanmu. Tung debata dia marhati bulon sogoko ale debata. Hodo debata sipatupa pamulangan. Dipaboto hondo, akka bangsa. Rabita menjahat seplonom. Nuna di paluago pangsubing margite-gite tanganmu. Akka anak si Jakob dohot si Joseph. Ido sahatna, martua do, akan natumangihon hata ni debata, jalan no piopsa. Amin. Tahati dakon ma haporseo tahi songon nahina tindakon idong atas haporseo di sandok portibion rab mahita mandok au porsea di bata Jehovah ido ama perkuku nasudusan na tomo palangi dohotan au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah sedai iman ditungguan di si Maria Nabi Gabriel sonton di perbadia andoran suhabubuhan ide tuhata natu mau nabi di panguan silatus namo tetrapaja di bana di hau pinasil na tuhat tubana turu durung tanom namula mangolu di hari petuluhon namanai tu surga lahundul tu siamun di pata Jawa amanai pergogo nasuhat dosan di simai bana paimon suku tu tanahon mamumi halak namangolu doh nama au persea ton dia berbadi teladong sadar hurian nabari hurita stil akan bari doh esa dosa doh katai namdo mula awal subut daging mamati doh yang luar surah sudah amin. Shalom. Huriani tuhata jahaonon namima titing ni huriata di minggu dung hari Natal 29 Desember 2024 pukul 10 naparjolo ruas napidda mamuka sian hari Minggu sadarion 20 Desember 2024 nunga pidda be haruason ni keluarga Masmur Togar Bongbongan Simangusong Inang Epa Karunia Titasari Boru Simanjuntak Dohot Sahalak Yanak Kon Nasida Ruas Daerah Walu Bypass Timur
tu HKBP Bojong Menteng Resort Bojong Menteng. Napaduahon permingguan ujung tahun 2024 doho tahun baru 2025. Poin naparjolo di hari Selasa tanggal 31 Desember 2024 maringanan di gereja di Patupado permingguan ujung tahun. Permingguan di Patupa 2 hari. Ima pukul 10.05 Marhata Indonesia, dohot pukul 10 Marhata Batak. Poin napaduahon tahun baru keluarga pukul 00 WIB maringanan di Bagasan Tabe, buku acara Boy Mata Buat Sian Meja Hari Tahun. Pelean natapapungu di Pasahat Ma tu gereja manang marhite transfer tu rekening Huria. Poin napatuluhon di hari Rabu tanggal 1 Januari 2025 pukul 10 WIB maringanan di gereja di Patupado permingguan tahun baru. Napatuluhon amplop ucapan syukur. Di permingguan ujung tahun 31 Januari 2024 papungotado hamuliateon marhite amplop na disagihon hari tahun. Tadda lasni rohata di Padonganion Jahoba saleleng di 2024 laos mangido pangaramotion mamongoti tau baru di tahun 2025. Napaupaton na terakhir audisi kontingen Pesparawi. Naparjolo hobartu Pesparawi na pasaplopat tahun 2025 di Papua Barat. LPPD Provinsi Jabar Rapdohot Abirama Patupahon audisi parkor bawa suara tenor bariton dohot bas. Napaduahon audisi di Patupa di Gedung Serbaguna GKI Arcamanik hari Sabtu 4 Januari 2025 pukul 12 WIB. Informasi namangihut Boima Tajaha lampiran di Titing. Songoni matiting di Bagasan mingguon Tuhat tama nama masu-masu. Tapa punguma pelean sadaa do sadabe di Bagasan lasni roha dohot mamuji Tuhan sian buku ende nomor sia.
Dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu di Tesaluna. Sok-sokoni manang di ruas ni huriata na lagi mengikuti ibadah tong melalui live streaming. Selamat hari Minggu di Tesaluna. Damang dainang hurian ang hinaholongan di Tuhan Yesus Kristus di Minggu Parbudi di ujung ni tahun 2024 tahun. Marsaringar mahatan di debata tuhita alam majakon hadir yotta mangarimang-rimangi uhud lahu membuka ruji-rujita di bagasan nasa tahun bulun tahun 2024 bohado holong asini roha pasu-pasu di Tuhani manoktong pai huti-huti ta. Songonom maridok di surat ni si Paulus natu si Timoteus surat na parjolo di bintu saya ayat 12 satu ayat 17. Mau lihat mau dok di namang gugoy honau. Ima Kristus Yesus tuhatai. Aide tong duau haposan. Ubain na di babak kita gawi parhalado. Pagisahi do na jolo. Jala pangalili. Jala sula hugogo. Alay. Daputan asini roha doau. Aedak kuboto na hulay. Taga soporsei do peau. Alai gabilam sumurung doa sini roha ni tuhatai. Mata taporsiau do tolong ni roha. Di bagasan Kristus Yesus. Haposan jala sadok tau jalo odo hataon. Nungaro Kristus Yesus tu portibion. Paluaho nakapardusa. Siya nakay doaw na zulu. Alay alanyodo ubahin na dia siyaw. Naing jumolo marhite siya now. Patuduhonon ni Kristus Yesus sadok lebes ni rohanay. Baik tiruan dia kananaing porsea di ibana. Tuhan nguluan saliling-liling na. Alay hamuliao do asa ngapot saliling-liling na ma. Diraja naso marmulay. Ima debata na manoktong na sodapo idaon na mamujungi. Amin. Ido sahat na. Damang dainang hurian na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Hatamantan. Juk do tabigi hatamantan ati. Mantan Hamlet, nah, mantan pacar, kan? Sadok, buitadok do populer do hata mantanon. Gari itu pejabat tinggi be, isarani songon Pak Jokowi Dodo, tadok do
mantan Presiden Republik Indonesia. Alai hataman tanon bakol doon diapresiasi jolma laho tu perubahan di sasahalak. Hatamantan diapresiasi jolma holan alani bekas. Holan alani dang marnap puna au beho. Nah depresiasi jolma taringo tu hataman tanon saya lohok dope di dirina tidak akan pernah berubah. Nah sudah dimubah nih. Molo memang na terdapat di mana saya di manakko. Panakko doi. Satu rusna. Nah babunuh di mana? Babunuh doi. Saya terusna. Manang dia penaniula di mana? Nama korhon hahurangan. Gabi hajahato ni. Hok doi. Jujutan. Di pikiran di jolma. HP saya taha tidak ko taha persyai do. Bahwa Tuhan itu selalu bekerja atas hidup manusia. Memang perwujudan Tuhan tidak lagi seperti perwujudan pada awalnya 2024 tahun yang silam. Dia reinkarnasi menjadi hidup di dalam tubuh manusia lewat diri Yesus, tetapi sekarang tidak lagi. Dia telah kembali kepada Bapaknya, namun dia menganugerahkan Roh Kudus untuk selalu bekerja, untuk selalu mendampingi kehidupan kita. Manoktong madongani kita, madaoni kita, mengapuli kita, jala patuku oka diriotta. Imatot di parbadia. Naboy menggerakkan, bau-bahon, hadirion di hajol maun, nang rohana, nak pikiranna, nak pabainan nabi. Idon wahai. Alan itu saya tataknya kun ama Tuhan. Marasini roha mahu. Anggiaknya Jepang. Tikina. Sadihari matikina. Buinian marhabu baun gelekon. Marhabu baun anakon. Sudah. Tapangido kudo. Anggiak marhamu baun. Dada holat tu para anak konon. Nang tu par ngoluon di sigano parepe. Di bagian ekonomi. Tongdo tatangyakon. Marhamu baun manian. Nak par ngoluon di ekonomiku marhamu baun mah. Mula marfokus anuain di tahun 2020 tahun. Tu tahun 2025. Asirohab Tuhan. Pasakat lakakku tu tahun 2025. Jala bau ba mana parngulokku. Ido tok tagyakta. Tuak kano muli do. Saya tapang idohon. Alay talok naking. Molo dia kana humurangi. Nama korkon gawi hajahatoni. Nama korkong gawi tudusay tung bakoldo. Asalan ni do amang do tamak kenang. Sikop do asini rohani di bata. Songon ning tete doi nasiring dedekon.
Mulu di bahasa Inggris teredok masuk ora Amazing Grace. Amazing Grace. Ajaib benar anugerahmu. Bahasa muncul padohani. Ajaib benar anugerahmu. Sikop doa sini roham. Ala nunga ada pergumulan di mana? Pergumulan di ngolunai di pada di mana tu hadirion na nama dalanya karya ri ngolu dope. Tujolo. Nunga jojo tahu alai Tuhan. Di bagai seperdalanan di ngolu kod jupang apa ngujunan. Nunga jojo tahu mangalasoi akan humurangi. Saya ditahi rohak kudonian. Naing bongo tahu tu bagas joromi. Alai saya ditahi di si malolok kudo. Mernida akan adihasianganon. Ujungna magoma. Hadirion di harohoki neng mambongo ti bagas joromi. Bahasa mago mang datang kenang. Ala nunga mago tong. Pak kamu lihatnya horon di rohatta. Syukur kita mulai pudar. Syukur kita menipis dan semakin hilang. Ala saya kemaloro hitamang do tamok kenang. Ikut saya manoktong do hitam dok mau lihat itu Tuhani. Disudai gulmi ni golutta siani do jupak kita. Laho manoktok kita. Mabongo ti bagas corona. Ai di sido inganan niak kana porsiai. Ai di sido inganan niak kana badiai. Na pinar badiaan ditod di parbadia. Itu tak hati dak kodah. Marhiti padidangion di haporsiotai. Au porsea ditod di parbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopan di halak Kristen akan badia. Ido kana manginang? Ima. Jadi bagas joron yak kana badia doon. Na pinar badiaan ni tod di parbadia. Asalani do, nasa na bongot tu bagas joron ni huriai. Nasa na bongot tu bagas ni tuhatay. Na pinatordihon ni akator di idui, tod di perbadiai. Jala diubah madisi hadirionna. Diubah mahadirionna. Ai disidui bana tertakut. Ditakut mahadiriota pribadi lepas pribadi amang. Ditakut tuhatai. Dibuka mapituni rohatta, didedak mahadiriota. Dibereng ma. Iserohita. Sada-sada pribadi lepas pribadi. Siani mamang do tamak kenang. Muncul ma keberanian di mental ta. Muncul ma keberanian di mental ta lau marpadindangi hita gabe saksi. Di tonga-tonga ni parmulut ta secara pribadi. Pengakuan diri. Ise doau. Jala songo dia doau. Odo na do kamang do tamak kenang.
Odo na maol dihediriota. Pengakuan diri. Tetapi yang sering muncul adalah penyombongan diri. Penyombongan do diri na sering muncul di kita. Anggo saya ada ya kubegi berita. Nah hujaha do nian sesada buku berita merdonga puda. Idok masongono dibaritai, diceritai. Adong ma tulu serangkai halakon. Tulu na mardongan, mulai sedenak. Satu naung magudang. Mulai SD rap, SMP rap, SMA rap. Duk kuliah na sida marsirang. Ale pajupang mamuse di seda kota. Nunga denggan-denggan akka ulaun na. Nunga marumah tangga na sida. Selalu dah laku rap. Nak penunga marumah tangga selalu rap na sida. Marsiot tangan, marsi undangan. Eta minum kopi bu, inna. Rap do akari pena do akageleng nga. Bisa datiki Jupang ma naso di calon ni colma. Dihadiriun ni saya ada halak sekala konda tulu. Marujung ma ngulu ni saya ada halak. Setonga-tonga nasi ada tulu. Roma nasida mangapuli. Nasada madok margugo mahuinang ang giat boyho manahan ujianon. Ang giat dipargugo ito din Tuhan iho. Majalo sudin amasaon. Molo ale-ale kon dong akon takas dohuboto naburju doon sembulana. Deha burjon nei manok tong mainang di parbuiho kamu tujuluanon rap do tak kaya nakotai. Romana sedenai. Idok mamuse. Tohoro tutuinang naburju doon. Itu kimar sekolah kami SD saya dapat don juara tulu. Alayau juara seda. Dung SMP kami neng masuk ke SMP juara umum doon. Alay juara umum 2 au juara umum seda. Inna. Dung masuk kami di SMP terus nomor lubah-lubah kami. Alay saya udah digijang. Sahak mahami. Sudah kuliah. Isi mahami marsirang. Imana kuliah di Nomensen angguau di TV duau. Nah. Alay pikir horo ala Nomensen. Ala universitas ni HKBP dwi, inna hurwa, ipikir do hurwa meam universitas nomen senon, HP na juluani, universitas nomensen tidak pernah terkalahkan dalam jurusan ekonomi. Universitas nomensen jurusan ekonominya adalah power nomor 1 di dunia, di Asia, secara khusus. Alana kalau masuk turnamen jurusan ekonomi pada saat ini, tahun 70-an, baru terhona jauh don. Ibuat akka negara-negara luar do studio. Dak kola di Indonesia, negara luar. Dan ibu ti mana ini? Dipikir dohoroa
sesosoni nomen senon. Do imana ma anggau ITB dua imana. Nasa ko itu. Narohan na bigi. Di seselelu marigidjang. Ngasai piri-piri yo pinggol niya kacol mamambigi. Ay dia do na mga puli do bao manang na dia do naing sa indak. Nang dohono namang inang do si ima hadirion ni hasol maon. Selalu menunjukkan keegoannya. Selalu menunjukkan kesombongannya. Dia tidak pernah bersyukur. Dia tidak pernah mengucapkan terima kasih. Buasa bui bana songoni. Alani hadirion nasabing dui down. Alai ala diasi di batari bana. Dilehot di bana pasu-pasui. Molo suala asini rohani di batado. Molo suala anugerah ni Tuhan itu. Dan natalup marangisi petaho. Amang do tama kenang. Ikut rajumat tado. Pabua. Dangarok kita na sempurna. Ikut rajumat tado. Dangarok kita na luput sa dosa. Sudedo kita pardosa. Sudedo kita bersalah. Sudedo kita marhahurangan. Sudedo kita di bagasan ini. Alai manak songon dia pe hadiriotai. Manak songon dia pe parngoluotta. Na di bagasan hagaleo kita, na di bagasan persakito kita, na di bagasan hahurangak kita. Manang na di bagasan hamorao kita, jabata pangkat kita do akala nasing nai. Manang dia pe. Toktong mahita mandok muliati itu Tuhani. Toktong mahita mandok muliati itu Tuhani. Pakka muliati honot tonda berjulu sehali. Muliati Tuhan. Dilehokoro pe diau hosa hanguluani. Idu pakka muliati honot tonda berjulu sehali. Ay molo sumarhosa pe kita idi kita boto pe manangakan. Ngasay be sudi. Ngasay perlu jungambu. Ngasay pakubasumbu. Ngasay perjuangambu dangarong be. Alai dilehon do peti kita hosa haguluani. Ai ido arowik koti. Ai ido todi na diuluson ni Tuhani. To hadirion di jolmai. Gabi martodi na mangulu ma jolmai. Gabi mangulu ma jolmai. Idok may mana jolma. Manang na Adam. Jadi salok na yamang do tamak kenang. Manok tong mahita madok moli hati di Tuhani. Lau sido na pinatuduon ni Apostel Paulus. Dinalaho manggogoy ko menyemangati hadirion ni si Timotius. Anak haporsyon nai. Di pargogoy ma si Timotius ala ni haposoon na. Mungkin dia akan mengandalkan kemudaannya dalam hal untuk melakukan yang baik di tengah-tengah kehidupannya. Unjuk juta maranon. Lambang asahor rohana lu pikiran non. Inna rohani si Paulus marah. Ala hapusoon nai. Ala nima
disosoi si Paulus may bana. Amang, anakku di bagasak kaporseaw doho. Ido hadiriok kuna jolo. Au na jolo, si pangalele dia kana porsea doau. Au na jolo si pangasahong gugu doau. Alai. Ditakup Tuhani maau marhiti asini rohana. Ditakup maau marhiti asini rohana, dibauba mahadiriokku. Angguna jului si Saulus doau. Alain waing gabi Paulus. Gabi si perberita doau waing. Alania sini rohani Tuhani. Ima dilehos si Paulus tu si Timotius. Asalani ino, naingon dol horon si Paulus tu si Timotius, marningot ibana na didokna di ayat 15. Haposan jala sadok tau jalo odo haton. Dia may. Nungaro Kristus Yesus tu portibion. Peluagon akka pardosa. Nung ataraya ako namang datamak ka Natal. Perayaan Natal nung ataraya ako. Mulai sejak masuknya kita dalam minggu-minggu Advent. Minggu-minggu Advent adalah minggu-minggu penantian. Penantian diberkat kuasa kasih Tuhan terhadap dunia ini. Dan kita masuk kembali kepada perayaan Natal, perwujudan daripada kasih karunia Allah. Hobartu baga-baganay ay songonodo holong ni rohani lepata di portibion. Polaro asa buah mang anang. Asa mau bo portibion? Asawari na tahe. Tok kamu jo. Ido. Asa malua ganup. Je ganup do. Sude do. Bado asabui malua ganup. Kujak kom mahatai. Kupeok mahatai. Alanung ngahujak kok katai hupeok hatai hupa husor mai songo si Maria. Huhangulu homma. Huparbue hommai. Huula hommai. Asalah nido. Marpanidengi do naksi Paulus. Taringot tusi. Dido imana ma. Alai alanyodo ubaken nadiasi iyau. Alanyaho ubay nadiasi ibana. Idok, naing jumolo marhiti sianau. Naing jumolo marhiti sianau patudu honon ni Kristus Yesus. Sadok lebas ni rohanai. Jadi pribadi lepas pribadi itu kita mang. Menuduh hadiriotai. Naing jumolo sienau. Patudu honon ni Kristus Yesus. Lebas ni rohanai. Asa buah marlebas ni roha. Asa bay tiruan. Dia kana porsea. Ini na di iglesia kita. Naing gabi tiruan do. Berarti naing gabi sorminat dua tuaka na humaliyang.
Nang gabi sorminat do kita mang. Akan tua-tua nami. Songon ama kita di tonga-tonga ni rumah tangga. Mararupus sa luhut na kapinoparta. Nang gabi sorminat do kita kenang. Di Sudena. Parnguluni. Senima. Manete mai. Tuak kapinoparta. Tarmeme mai tuak kapinoparta. Borha makapinoparta tudi sa nawelu. Toktong. Majamoton. Mameop. Patuguhon nauk tamemehon itu dah sida. Marang di dia pinasida marujakan. Hok mai hadirion nai. Gabi patuduhon labas ni roha. Tuganup colma. Gabi tiruan dia kaganup colma. Inu na taigi lamang do tamak kenang. Alay taingot. Alay taingot ma. Dada hadir yotta. Nagabi tabang gahod disi. Dada hadir yotta. Gabi na tapatujolo disi. Alay. Ikaw manok tong do hadirion di Tuhani. Hamuliaon. Do asangapo sa liling na. Hokdo di Tuhatay. Ay di sido hasisikop ni. Sudena pabayanan na sumurungi di bagasak kita. Tong amang do tamakenang tajak komma. Hadirion ni asin ni rohay di bata. Songon naun dondol kon di topik mingkut tasadarion. Madok mau lihat emang kamu siala asin ni rohani di bata. Saya di pasau mahita di Parmbudu. Di bagasan asin ni rohana mengunjungi tahun 2020 waton. Tol kasita piga-piga hari nair nama. Nang bongotat tama tahun baru tahun 2025. Salah ni do. Molo tabukan waing buku deta tau jima jo kenang song leader nami do parbusik nami onom ratus sia pulusia. Angget tahangulu honi coba 699 boleh dibuka di layar biar semua dapat menyanyikan. Amazing Grace ya. Ayat 2. Hutan dado sakit kopi ya roh hati Imamang, Imakenang,
hanggi kui botokku, saluhut tita ruas ni hurian waing namar persoran di bagas joroon. Taigok mamanok tok kita madok mau liate di siala asini rohani di batadi ngolutta. Aisyenido kita jupangan di namar dame do rohatta. Amin martanya kita. Ale Jehovah Tuhan nami, mau liate marohanami di ho, sadok dengan di basam asini roham di ngulu nami. Naung madongani kami, mengiring-iring ke perdalanan nami, di bagasan nasa taonon. Saat tolkas kami, tu minggu perbudi di tahun 2024. Tuhan, kura jumi kami do gok hahurangan nami, gok hasalan nami, gok dosa do kami. Maradopo dongan nami jol matar lumobi maradopo ko. Sipata hupatu do kami do kesombongan di rohan nami. Alaniasi do holong ni roham, alani pasu-pasum di ngulu nami. Gabi ido hupake kami. Laho lampa tuduhon hadirion nami di bagasan hagi jangon ni roha. Nakura jumi kami Tuhan, babuan duhu nasi ni roha am do pasu-pasumi. Dilehokoi tu kami naik pakeon nami dui. Gabi mangulahun ulau nadinggan. Namar ture tu ulau ni roham, mangurupiak kana met. Kay makor humay las ni roha di sa luhut akka humaliang jala makor toktong asa ngapon hapor siao di ko ali Tuhan tiok matangan nai macitung gomos unak palua kami bagada hapor siao nami pahot hadirion nami dina mangalak kadope kami diasi ni roham na lehom butu kami madalanya karya ni ngulu lahu paujuk ko tahun 2024 sahak makami tu tahun 2025 di tahun lebar na pinasahak butu kami Tuhan ajari kami toktong lau membuka ruji-ruji ni ngulu nami. Ajari kami tok-tok Tuhan, lahu paadar ko sa luhut nai, tuan upamu na subadiyay. Anggi mapermuati roham, mardida perngulon nami, nasa hahurangan dosa pangalusyon nami, salpuhonom mui, sesaom mui. Asa talupa mi, lahu majalo pasu-pasum, na nagsipasakatom mo rupeto kami. Jala tok-tok kami targora kaya nakommo. Ali Jehovah Tuhan nami. Marningot do kami di sudia karuas ni huriam. Natongon pengujung di taonon. Inamarsakap na sida Tuhan lau mangiaki aka keluarga. Solhot na tua-tua. Bulak mandapoton hutan na sida ganup. Na di perdalanap na sida Tuhan. Homa na madongan. Homa na mga ramo ti patiur ko perdana na sida sa luhut na. Awit buhi tolkas na sida Tuhan. Jupang doakan na hinaholongan ni roha na sida. Di bagasan hahipason. Las ni roha na siya koy. Toksoni manang naborkat tong. Lamad dapot to sa luhut na kanatua-tua nami. Nahadong di Bandungon. Homa toktong napatarohon na sida satu Bandungon di bagasan hahipason. Do las ni roha. Pujian hasangapot di kuar menabadi. Tuhan bolo tungadong ruas ni huriam. Na di bagasa si taonon ala ni parsahiton na. Tukat tuhodo pasat time na sida. Naing mamanoktong na sida Tuhan marlas ni roha. Di bagasa todina. Marulupolo bibena Tuhan.
manok tong makamalate ko sa luhod na paso-paso tinggan di basam di nguluna nakpe di baga sa persakito di bana ujung di tahun Desemberon. Tuhan pasu-pasu matuhan akan pinanganna akka ubat akka sipanganon pasu-pasu nang akka pangubati dokter medis luhut na parhitiammu may laho patulus so sakap ni rohana pamalupo persahiton na kipas pamatang na partodyon na soksongoninak Tuhan akadongan namin na dibagasan pergumulan di ngulu ala ni na mga lulusi rokat di todinar ala ni perkarijuan ala ni persikolaan ala ni pasu-pasu na sujupang nasida dope marhite pardue ni par rumah tanggayon Tuhan asiroham patulus may lehom may tuwak kanasida sa luhod na hobar tu holong mudo asini roham asalam gada sa luhod na ruas ni huriami di hapor siyaon nang olop-olop nasida las di rohana nasida mamuji gormi positutulo rohanami Tuhan luhod na hadiriyo ni ruas ni huriam sen na memet saat tu nama tuane toktong ma di baga sa pasu-pasu ngulu nasida asa gawi pasu-pasu toktong nasida tuak kahumaliang suak soni nang kaparhaladom na pinili mo sini rumah kubasiho di tonga-tonga di huriam markiti sa luhut na karuas ni huriam parsahalay Tuhan parbisuhi parrohay Ge marhitei lamar sahala masaluna kaparkaladom sesitua satu padita lau makobasiho marhite hurjami marsangap goarmu marmulia ho ala di pakobasion di saluhut kaparkaladom pasu-pasu huriam HKBP pasu-pasu secara khusus huriam HKBP Badungon tok Tuhan boy gaya pasu-pasu huriamon di humaliang di huriamon tutangamu pas atai minggu dunami daing doktor dinami pe asiroham odi homahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Ta puji matu kata maredehita laus tapapungu mapeliat tanda paduakon Marolo
Jong-jong meta saluhur. Yesus Kristus, anak di dewata, Haimana, Raja di akar raja, sungguhku ku mongkong pamohon, puji hati dakun maha mulia Honna, sangat di dewata. Tatangyak ko mapiliat at tudo pan di bata martangyak kita. Ale di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haruruan ni salu sile oleh ona dengka doho nasa uli besa na mauliutus. Upasa tayo masin na nilihon mitu kami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho para siya kami pilihanon. Pati bulkon karajamu di tonga-tonga ni Uriam doho di Portibion. Buhay marohanay marhite-hite tordem. Asalamu tada kami godang ni silehol-lehom itu kami. Asalam kirkir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleama namin na di Banua Gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya Roma harazaum. Saya saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon dari Banua Gijang. Lehon matu kami sadaron hanguluan siapa hari. Sesa madusa nami. Songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami tugut pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasat dame, jalo kamu ma pasu-pasu siat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Sodako Tuhan debata ma buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debata ma buhina tuho, jala di pasor homma damena tutodem. Amen.